Jadi ini karena alergi gitu. Oh, berarti prinsipnya tuh yang penting ini dok ya, apa? Jadi kalau kalian batuk nih, terus ada demam gitu dok ya, Ya. penyertanya, atau ayo dok, kita ayo dok. Dok. Kenapa? Dok. Ini dok apa? Gak tahu tadi habis makan apa gitu dok. Kayak tenggorokanku tuh itu tuh apa? Gatel gitu dok. Kayak mau radang gitu kan. Udah 2 harian sih. Nggak tahu kemarin habis makan yang gorengan atau memang lagi musim ini. Terus kayak ada itu dok apa? Hidung mampet gitu dok gitu kan. Kayaknya saya mau batuk nih dok gitu kan. Kira-kira kenapa dok ya saya begitu dok? Apa maksudnya apa sih kira-kira tuh saya tuh bisa timbulnya tuh batuk tuh karena apa gitu dok? Kan lagi kemarin juga sempat ngobrol tuh dok sama temen kan di kantor gitu. Terus apa ya sama dok keluhannya gitu kan. Jadi tenggorokan tuh kayak kering, gatal gitu dok. Itu gimana dok penyebabnya dok? Jadi kalau batuk itu dilihat dulu berapa lamanya. Kalau batuknya kurang dari 2 minggu, nah itu biasanya alergi juga bisa. Ya. Nah, atau karena ada virus. Tapi kalau batuknya lebih dari 2 minggu, itu kita harus curiga batuknya itu jangan-jangan ini batuk TBC. Oh. Tapi kalau batuknya kurang dari 2 minggu, biasanya sih kebanyakan ya karena alergi. Alergi itu bisa macam-macam. Karena rokok, karena sering makan makanan manis, atau sering minum minuman yang terlalu banyak soda dicampur es gitu ya. Iya. Nah, itu kan batuk. Oh. Berarti itu dok ya, nggak semua batuk itu karena suatu infeksi dok ya. Bisa aja karena radang itu muncul karena apa yang kita makan ya. Betul. Jadi kayak kemarin. Oh, berarti itu dok ya, batuk itu nggak cuman karena apa? Infeksi dok ya. Betul. Misalnya karena apa tadi dokter bilang karena ada TBC atau apa, mungkin bisa juga muncul karena radang itu kan muncul karena sesuatu yang kita makan dok ya berarti ya. Nggak kayak kemarin kan mungkin karena saya banyak makan es kali dok ya, soda gorengan jadi batuk gitu kan. Nah untuk ini dok, cara biar kita tahu ini dok membedakannya. Jadi batuk yang karena radang atau karena alergi, atau batuk karena infeksi dok, misalkan virus atau bakteri gitu, itu kita kira-kira ada gejala lain nggak dok yang kira-kira jadi kalau sama gitu dok? Ya, jadi kalau batuk karena infeksi, terutama virus atau bakteri, itu biasanya disertai gejala demam. Oke. Demamnya itu antara 38 derajat Celcius. Kemudian disertai dengan nggak mau nafsu makan, atau ada gejala mual sampai muntah-muntah. Ya itu kita pasti mengarah ke infeksi. Batuk ini hanya gejala awal aja. Tapi kalau batuknya karena alergi, ya mungkin tidak ada gejala-gejala yang kayak infeksi itu ya. Mungkin karena batuk-batuk kemudian banyak lendirnya. Kemudian memang untuk gejala batuknya sendiri sih tidak bisa dibedakan ini bakteri atau radang, tetapi dari gejala yang lain bisa dibedakan. Oh ini bakteri, oh ini karena alergi gitu. Oh berarti prinsipnya tuh yang penting ini dok ya, apa? Jadi kalau kalian batuk nih, terus ada demam gitu dok ya, penyertanya, atau mungkin ada flu-nya gitu dok ya, atau pileknya gitu kan. Mungkin itu ke arah infeksinya berarti ya. Jadi kan apa? Bisa virus, bisa bakteri dok ya. Nah itu kira-kira ke berapa lama sih dok? Misalkan saya batuk dok, kan saya batuk sehari nih. Nah saya buat saya deteksi nih batuk saya itu karena apa infeksi atau bukan, itu tuh berapa hari dok? Saya harus periksa ke dokter gitu dok, biar lebih pastinya. Ya, jadi gini kalau batuk ya, kalau masih batuk awal-awalnya gejala ya bisa jadi itu karena alergi, karena kita makan atau karena cuaca. Tapi kalau batuknya sudah mulai lebih dari 5 atau 6 hari, kemudian sudah gejala lemes, ya segera periksa ke dokter aja. Barangkali ada sesuatu mungkin infeksi bakteri. Apalagi batuknya itu disertai sesak nafas. Wah, pokoknya harus ke dokter. Oke, itu kita periksa lebih lanjut, kemungkinan ini infeksi gitu kan. Oh, jadi intinya sih kalau
kita ada batuk nih dok ya, kalau misalkan apa, kalau ada demam kan tadi dokter bilang 1-2 hari sebaiknya periksa. Nah kalau nggak ada demam mungkin bisa 4-5 hari dok ya, kita lihat gitu kan, terus sambil jaga makan. Kalau masih belum pulih, nanti berarti kita emang harus kontrol ke dokter dok ya. Nanti itu biasanya apa ya dok pemeriksaan dok? Maksudnya buat men-screening apa, misalkan apakah nanti apa ada pemeriksaan di paru-paru atau apa gitu dok? Seperti apa dok? Screening kita periksa dulu pasiennya. Kita periksa dulu pasiennya, kemudian kita lakukan pemeriksaan ronsen. Kalau dari pemeriksaan ronsen dada itu kita bisa banyak informasi dari informasi ronsen itu. Oh ini bakteri, oh ini hanya alergi, itu bisa kelihatan nanti. Itu aja sebelum ronsen kita harus mewawancara pasien, batuknya berapa lama, ada gejala yang lain, kemudian kita periksa, kemudian oh ini harus ronsen. Karena untuk mendukung data itu tidak satu pemeriksaan aja gitu. Lebih valid dok ya? Lebih valid. Iya. Oke dok, makasih dok waktunya dok. Tadi udah manfaat dok. Mungkin buat teman-teman semuanya guys yang ada di Dok Matanya, nanti kalau kalian batuk, kira-kira batuknya kalian apa? Ada penyerta lain tuh, ada flu atau demam, 1-2 hari belum sembuh, kalian kontrol ke dokter. Terus kalau batuknya batuk doang nih, kalau salah makan coba kalian kurangin makanannya gitu kan. Kalau 3-4 hari belum membaik, nanti kalian dokter nanti bisa di ronsen, bisa dicek lab segala macam guys. Prinsipnya mungkin ya kita apa, kalau kita jaga makan kali ya, kita ngurangin makan makanan yang terlalu pedas, terlalu dingin, atau mungkin atau mungkin goreng-gorengan guys yang banyak minyak kan bikin gatal tenggorokan. Satu lagi dok, gimana dok? Merokok. Oh iya, ya itu tadi dokter udah bilang dok, apa teman-teman ya, jadi kita harus mulai hidup sehat mulai dari sekarang, dari diri sendiri. Ya, makasih dok atas waktunya. Mungkin nanti sobat Dok Matanya jangan lupa di subscribe ya YouTube-nya Dok Matanya, sama di IG Tanya Dok Ma. All di Dok Matanya, tetap sehat. See you guys, thank you.